Иарбан дырраҭароу еиҳа шәгәы ззыбылуа, насгьы убри ҭанҭыжәхоз, ианҭажәҩуаз асуфлиорқәа шәхы ишәырхозма, ишԥаҟаз, шәаҳзалацәажәа. Мамоу, асуфлиорқәа акызаҵәык абри адырраҭарақәа, нас астудиаҿы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан иананаҳҵоз, убысҟан уажәшьҭа абри, ну, адырраҭара алагамҭа азыҳәан, нас ахәаԥшҩы иахь ухы рханы егьин акы ануҳәо, алагамҭа азыҳәан, нас акы уҳәозар, убысҟан асуфлиорқәа аан, егьырахь мамоу, ус иаҳҳәап, адәаҿы џьара стендапқәак ҟаҳҵозаргьы, зегьы нас ма ҿырҳәала иҵаны, ма ус ухы ҭҳәааны акәын, акәымзар, мамоу асуфлиорқәа ҳәа ҳхы ҳархәо сгәалашәом. Раԥхьа са саналага, нас ажәабжьқәа рҿоуп аусура ҳахьалагаз. Убысҟан служба новостей ҳәа иаҟан, усҟан Жора Гәлиа дахагылан, убысҟан уброуп иара аибашьра ашьҭахь сахьалагаз аусураҵәҟьа. Нас шықәсык, ҩышықәса рышьҭахь абас аҿар редакциа ҳәоума, абас акы еиҿаҳкаан, убысҟангьы убра аҿар ирызкны дырраҭарақәак акы ҳалагеит. Нас, ҳәарада, еиҳараӡак, нас, сгәы зызхьаауа, раԥхьаӡатәи абас, нас, ихатәроу дырраҭараны са сзыҳәан, нас, схаҿы иаанхаз абри аамҭак иҳацану ҳәа, усҟан аҳәса ахатәрақәа рыла ҳалагеит, нас абри аҿар, 2000-тәи ашықәсқәа ралагамҭа азыҳәаны аҿар иҟаз убырҭ рыгәҭыхақәа, убырҭ зыгәжәажәоз, зызхәыцуаз атәы ҭаҳхуан. Ушьҭа сазхәыцуеит, урҭгьы ушьҭа ирызҳахьеит, урҭгьы шьҭа ихатәрақәахьеит. Зны-зынлагь сазхәыцуеит, абри ҳгьежьны абанҭ ианыхәыҷқәаз, нас ианҿарыз, иананаҳҵоз ушьҭа 30, 35 шықәса ҵхьеит, абыржәы ианаҳҵаргьы абарҭ ирҳәоз егьиуаз иабанӡеигәныҩуа, иабанӡеиқәшәо ҳәа абригь сазхәыцхьан. Иарбанзаалак азанааҭ унапы злаку, нас ауадаҩрақәа зцым, нас абас зынӡа имариаӡаны, ушьапқәа еиқәыршәны иҟоу занааҭ ҳәа ус исыздырам. Акызаҵәык узанааҭ бзиа убозароуп. Ажурналист аҿы иҟалоит, нас иахьа хәлаанӡа ушьапы уанықәгыло, иҟалоит, иаҳҳәап, иара интервиу зҿухуа иоума, дзаҟәыҵӡом, дузалыргаӡом, мамзар, нас, ну, агәамҵрагьы ацуп. Сара сыԥсҭазаара зегьы, нас, ателехәаԥшра иадҳәалоуп. Ганкахьала уазхәыцуазар, даара улафахәы дуӡӡа соуны, абри сара сабартә сыҟан, егьина ҳәагьы, уи аганахьалагьы, нас, уамак ухнартәалартә иҟаӡам. Акызаҵәык иацу абри арҿиара ус унапы ахьалаку, абри бзиа ахьубо мацароуп. Аиашаз ижәдыруама, иахьа 45 шықәса хыҵуеит ателехәаԥшра. Исгәалашәоит абри ианхацыркхоз. Схәыҷын, аха издыруеит сыҩнаҭа убри ада ҳәатәы аӡамызт, иахьа хәлаанӡа убри акәын излацәажәоз, шықәсык аҟара, нас ажәабжьқәа ракәын иҟаз, ателехәаԥшрахь ицәырҵуан. Нас атематикатә дырраҭарақәагьы иалагеит. Убысҟаноуп мамагьы аусура даналага, убри инаркны, ҳаҩнаҭа еснагь абри иҭылхуаз зегьы рыӡбахә лҳәон. Саргьы сгәаанагарала, даҽа вариантк, даҽа альтернативак сымаӡамызт ателехәаԥшраҟны сымцартә еиԥш, избан акәзар, абри ан лкык ахшеиԥш исылааӡаан иара ателехәаԥшра. Ҳәарада, исҭахуп, исызгәакьоуп, бзиа избоуп, аԥхьаҟагьы алшарақәа иаҳа идуханы, аҿар бзиа адныԥхьаланы, ҳәарада, раԥхьа иргыланы ҳбызшәа мырӡкәа, ԥхьаҟа изгаша аҿар, убри иалазгалаша аҿар ҟало Анцәа иҳәаат. Ажурналистцәагьы, аинженертә техникатә усзуҩцәагьы, ну, ателехәаԥшра аспецифика иашьашәа алахартә еиԥш иазыҟаҵатәымыз. Иаразнакала усҟатәи ауаа узҭодаз агазеҭқәа рҟынтә, Аԥсны аҟаԥшь аҟынтә, анахьынтә, арахьынтә, арадио аҟынтә, абри, абра иҟаз акадрқәа рыла иалагеит. Саргьы снарԥхьеит аԥсуа газеҭ аҟынтәи. Вова Аҳашба, Саҭбеи-иԥа, сара, Рауль Лашәриа, агазеҭ ҳааӡахьан. Агазеҭ аҟынтәи ҳазнаргаз уи ауп, сгәанала, ну, ажурналист дыҩуеит. Ателехәаԥшраҿгьы ани асахьа, авидеориадқәа зегьы ыҟоуп, аха аԥхьа адраматургиа ироуп, асиужет ироуп, ақьаад аҿы убыс ала инарԥхьақәаз среиуоуп, 70 иара анаадрак илашьҭарххны агазеҭ аҟынтә снарԥхьеит, иара Шамил Хәсин-иԥа снаиԥхьеит, иԥсаҭа бзиахааит, нас Рауль Лашәриа, усҟан афотосиужетқәа рыла ҳалагеит, ари авидеомонтажқәа егьиқәа ашьҭахьоуп ианцәырҵыз. Насгьы аамҭалатәи асхема ҳәа иҟан, ишәгәалашәоит, ус Қарҭаа ус ҳаурыжьуамызт, ҳрымпыҵарыжьуамызт, 30 минуҭ ҽнак аҭыҵра акәын азин иҳамаз. Ҳәарас иаҭахузеи, сара аԥсуа телехәаԥшраҿы адокументалтә фильмқәа ржанр аҿы даара аус зуит. Документалтә фильмқәа. Иури Калмыков дуӡӡа изку афильм аҟаҵара сылшеит, «Добровольцы» ҳәа хатә гәаԥхарала иааз ирызкыз афильм. Уи зегьы иреиӷьуп ҳәа акәым, аха хар амамкәа, фактла еибыҭан Амиран Гамгиеи сареи еицыҟаҳҵеит. Владислав Григори-иԥа идҵала иҟаҵан убри. Воронов Иури Николаи-иԥа изкыз иара данҭаха ашьҭахь иҟаҳҵаз афильм. Нас Валери Гамгиа «Ҳбираҟ» автор изку афильм, Марина Ешба ԥсаҭа бзиа илызку, «Брендель» ҳәа даан сахьаҭыхҩы Леуарса Быҭәба изку, ажәакала, асахьаҭыхцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа ирызкыз сфильмқәа абас ианеиҵаха 15-ҟа ыҟоуп. Урҭ рахьынтә иаҳа иалышәкаауеи? Зегь реиҳа сгәы ззыбылуа, аиаша шәҭахызар, «Добровольцы» ҳәа иҟоуп. Избанзар, уи ҳгәы-аԥсы ахьҭаҵәҟьаз ԥшааны, абри ҳгәеисыбжь раҳаны, даара аус адуланы иҟаҳҵеит, иахьагьы макьана уахәаԥшыр актуалра аҵоушәа збоит. Ҳаԥсуа телехәаԥшра хазына, ажәлар блас ирымоу, гәыс ирызҭоу, дунеихәаԥшра зырҿио ателехәаԥшра, агәабзиара, агәамч, насгьы са избоит, баҩхатәрала аус зуа шәрацәаҩуп, аџьабаа ацуп, уахгьы-ҽынгьы лацәааихьшь ҟамҵа, аусура мариаӡам. Шәдырраҭарақәа архив аҿы инхоит, аҭоурых, ҳаԥсуа телехәаԥшра аҭоурых арҿиоит. Ишәзеиӷьасшьо арҿиаратә гәаҳәара, ҳаԥсуа бызшәа иҵегьы амҽхак ҭбаахо, избанзар ҳбызшәеи ҳтелехәаԥшреи зегьы еимадоуп, уи шәаҿуп, аха иҵегьы еихаҳа-еиҵаҳаны Анцәа ҳирбааит, шәымши ныҳәа бзиа алԥха шәымазааит.